Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš li ono našo stiže Vojvoda? Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš li ono našo stiže Vojvoda? Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš li ono našo stiže Vojvoda? Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš li ono našo stiže Vojvoda? Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš li ono našo stiže Vojvoda? Čuti ujko, ubit ću te ja. Znaš